Todo esto que falábemos agora de la ceda y demás, a mí a veces con todo esto viénseme la pregunta a la cabeza, ¿no? La xente d'izquierdes, ¿tenemos d'alguna manera idealizada la Segunda República? Sí. Equí van caeme, va caeme la de, bueno, la del tato. A ver, dime. Pero ye verdá, pero ¿qué vamos a idealizar? ¿Pero qué coño de hostias vamos a idealizar? Quiero decirte, podemos idealizar la Pepa, la Constitución de 1812, podemos idealizar la Constitución de 1931, vamos a sacarla así, podemos reivindicar la bandera esta, que ye la más guapa y votada que tuvimos, no la que hai ahora, que ye impuesta, podemos idealizar, la xente d'izquierda, podemos idealizar lo que tuvimos, porque desde el siglo XVIII y desde el siglo XVIII aquí llévase exterminando sistemáticamente a los liberales. Esto ye como esos xuegos que levanten la cabeza y da-yos col martillu. Pues aquí tú suma los periodos liberales y es que son cuatro, vamos, es que no llegamos a 12 años, con todas las repúblicas, con todos los periodos liberales, con todo, nada. Y todos acaben y todos igualmente, con unes matances indiscriminades, con unes matances sin sentido, no solamente a los cabecillas, metelos en la cárcel, no, no. Aquí esa justicia se corta cabezas a ellos, a les families. Vamos, aquí lo raro ye que haya xente d'izquierdes.